Genesis bung 22. Isak lan dingin Pathianin Abraham thu a pia. Huai thilte nungin Pathianin Abraham a enchian hi. A kiangah, Abraham, a chi a, aman, Hiai ah ka om, a chi hi. Aman, Na tapa, na tapa neihsun, na it tak Isak tonpih inla, Moria gam ah pai in, huai ah ka hon hilh ding tang khat ah halmang thillat in amah lan in, a chi hi. Beltakin Abraham a thou a, sabiltung a bawl a, a kiangah a tapa Isak toh sikha tangval nih tonpih in haltum thillat adingin sing a ek a. A thou a, Pathianin a hilhna mun lamah a paita hi. A ni thum niin Abraham a dak a, mun gamlapi a om a mu a. Abraham in a sikha tangvalte kiangah, Hiai ah sabiltung toh ana om un, kei leh naupang huai pam ah ka va hoh ding a, ua huai ah Pathian ka va be ding ua, na kiang uah ka hong kik nawn ding uh, a chi hi. Abraham in halmang thillat na ding sing a la a, a tapa Isak a posak hi. Aman mei leh temta a tawi a, a nih un a paikhawm uhi. Isak in a pa Abraham a houpih a, Pa, a chi a, aman, Bawi, hiai ah ka om, a chi hi. Aman, En dih, mei leh sing a om a, hileleng halmang thillat ding belamnou lah koi ah, a chi hi. Abraham in, Bawi, Pathianin amah adia halmang thillat ding belamnou a ngaihtuah tawm ding, a chi a, a nih un a paikhawm zel uhi. Pathianin a hilhna mun a va tungta ua, Abraham in huai ah maitam a doh a, sing chiangkhawm in a tapa Isak a hen a, maitam a sing tungah a lumsak hi. Abraham in a khut a lik a, a tapa thahna ding temta a la hi. Toupa angel in van akipan amah a sam a, Abraham, Abraham, a chi a. Aman, Hiai ah ka om, a chi hi. Aman, Naupang tungah na khut kha ken, amah bangmah loh ken. Na tapa na neihsun mahmah leng, kei adia na it louh ziakin Pathian na lau chih tuin ka theita, a chi hi. Abraham a dak a, a en a, ngaiin, a nunglam ah belampa singbawk ah a ki a awk ana om hi. Abraham in huai belampa a va man a, a tapa sikin halmang thillatin a lan zota hi. Abraham in huai mun min Jehovah Jireh a sa hi. Tuni tan a Toupa tangah ngaihtuah hi na ve, a chih zel bang un. Toupa angel in a nihveina dingin van akipan Abraham a sam nawn hi. Hiai thil na hih ziak leh na tapa neihsun na it louh ziakin kei mahmah in ka kichiam hi. Kon vualzawl ngeingei ding a, van a aksite zah leh tuipi piau a piaunel zahin na suante ka pungsak ngeingei ding. Na suanten a doute uh kulh kongkhak a tang ding uhi. Ka thu na man ziakin na suan ah leitung a nam chih vualzawl in a om ding uh, a chi hi. A sikha tangvalte kiangah Abraham a kik nawn a, a thou a, Beersheba lam manoh in a pai uhi. Beersheba ah Abraham a teng hi. Nahor suante. Hichiin huai thilte nungin Abraham kiangah, Ngaiin, Milka in leng a sanggampa Nahor tate a neihsak ta ve, chiin Abraham a hilh uhi. A ta masa Huz ahi a, a sanggampa Buz ahi. Aram pa Kemuel, Chesed, Hazo, Pildash, Jidlaph leh Bethuel te leng ahi uh. Bethuel in tanu Rebeka a nei a, huai giatte Milka in Abraham nau Nahor a neihsakte ahi uh. A mei a min Reumah in leng Tebah, Gaham, Tahaz leh Maakah a nei hi.